alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladec sorkare de asé modot dibou hoilám añárar, dibou niya hén hoiyóre de asé cók goijjíla. Dui din no za, Bangladec sorkare de asé onumoti diyaré ettór mojlis fak goríbolla diyé de híyan onorá sóke deikkó. Toi Bangladecór sorkar ekkán hotá hoiyé, zibá niki baki asé, ibá tará gorment no de hísabe tará loi añárar loi hotá hoibar nái híyan hoiyé, yíantu hotá boci dhoilla mani tuli faribá, ekkán hotá. Dusára lombor mazé Bormar military ki hoiyé, tailimot mitin giyé de ére, añáttu zaga yían hári giyé goi, zaga yían añí wafes kobza goijjúm, hén hoiyé. Yíanor mazé beci dhoilla mani ókkol tuli faribá. Tesára lombor mazé de asé, Mondure de asé, fañs lombor Terang, Kandahar Terang ibá loibar age. Bomucó Torintonge zibá niki sainbord lagai lagai ar de asé hodún kagos niyalai ar hodún dil, ére ki hoiyé? Mondu hoóde yían de asé musolmanor zaga hén hoiyóre kagos niyalai dil. Yíantu no bout dhoilla mani, yíantu no bout dhoilla mani tuli faribá. Tóile bahár surot ei dun hotá hoó boille hotá bec ói zargói. Ehón de asé hotá hoikká afarar hoilé yar age añí hoiyí de ére hotá hín de asé aijja zin niki ére miting óiye, ibá añí hoiyí de ére bútore góille hotá yían. Onoráttu yad asé no hozani hotá hín góille. Añára zodi ehón Bangladece mouka diyé de, moukar thaim yíantu zodi añára faida hásil gorí zani hoilé, añár zana mutafek, añár deká mutafek, 65 salor ahári ahári Rohingya zar zar górot tete, zar zar bíçat tete, zar zar farat tete zai faribó de endilla hálot deká zar. Montor gorá rul borabor ówa foribó. Keén rul hondilla hoilé híyan ekkán gorí dehái di, añí eggúa cúñço manúic nái, ottu boro dase bibinno dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, onora cékka mazé hono añí hono ettór dhoóñr activist no, añí eggúa dase eggúa bura buri murubbi dóra mikká manúic di, héndilla dóriba di di. Te ehón eddur zani de no, kintu no zanileyó añár buz ziyán asé yían pec gorí dibo. Honnán torika keén hoilé aijja zibá niki tará miting goijjé, yían siyasotor lainot zailé de asé golot óiye, jozbar lainot zailé de asé sóiyi óiye. Tóile ela aijja diyé de híba mazé de asé manúic beggún de asé tham ói giyói. Aijja tarár mitingor mazé manúic beggún tham ói giyói. Toi añáro rul híba, híba dehái dibo. Tóile ela hondilla rul estemal gorá foribó. Hotá yían ek hotá asé. Bangladecor mazé 30-cán kemp asé. Tóile fottí kempor mazé jamiya madrasa asé, muhaddis ókkol asé. Zetuán madrasa asé, hétuán madrasattu dhoóñr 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 muhaddis zibá zibá asé, híba untú gorónottú Mouloi Mustak. ARSA torfóttu Mouloi Mustak. Iín boniyaré eggúa age tará komiti boni zai foribó, tará óilde siyasi komiti. Jozba wala komiti no, tará siyasi wala komiti. Te taráttu siyasot hondilla estemal gorá foribó hoilé, etará ibá boni zai baade, dhan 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 fottí kempor mazé 35 bosóror bútore no, 35 bosóror uore, 60 bosóror bútore óiye de murubbi ókkol, ze maincé buzí faribó, elómdar ókkol, héçe moloi ók, mastor ók, buzór manúic, ze maincé niki ezzone cóta cóti maincóre de asé buzái fare, héndilla laik manúic, fañs zon ba 10 zon kemp dhoóñr de cúñço asé. Ze zagar mazé zetozon zorurot foré, hétozon manúic komiti mari féla foribó. Komiti híba ziín niki madrasa óibo, madrasare morkos bana foribó. Ehón hé morkosottú hé komiti salai za foribó. Tarár ham ki goríbo de? Tará maincóre yuniti goríbo, yuniti gorí les loi fuain ókkol dhan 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 fuain ókkol toiyar goríbo. Tarár ham. Toi muhaddis ókkolottu ki gorá foribó? Taráttu siyasot estemal gorá foribó de Bangladec loi. Bangladec loi taráttu beci hámica hámica boitók gorí baade taráttu fuain zetót toiyar óibo, Bangladecóre hoó foribó de hondilla añáráttu manúic, edún manúic toiyar óiye, añára ese toiyar gorí de hoilé, Bangladecóttu híin toiyar gorí de hátta dóna laibo. Bangladecór bajetóttu no diya no foribó. Bangladece aró añáráttu loi faida uthai faribó. Dhángori de asé, Bangladecót zodi hoó, OIC-re hoilé mottor, OIC de asé, Bangladec sorkare hoilé mottor, OIC hámaká dibo bajet niyalai. Dui zaz háille kintu ek zaz Bangladecót hái ar ek zaz añáráre dile de bout beci. Tará zodi añáráre endilla ham gorí de hoilé hók goi, tarfore Bangladecólla faida óibo, añárálla faida óibo. Tarfore añárálla faida óibo. Zodi héndilla torika estemal goríyaré zodi zana de tákile, mamala zettót toiyar óibo, silsila loi dhan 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 héçe foóñsai di félo. Héçe ehón tará niki zin ARSA asé, hétara de asé, ehón bíramma de asé, tará ducmonor mukabela ma asé tará. Héçe tará hédun manúic toiyar gorí no faribó, no faribó. Te no faribó de motafek, intú banaiyaré foóñsai diya foribó ekkuare manúic. Intú zodi banaiyaré zodi taráre héçe foóñsai di féle, tará estemal goríbo. Héçe táibo de híine jozba loi ham goríbo. E boro boro muháddis ókkol ziín niki asé, iíne de asé kile goríbo, siyasot loi gorí dibo. Te endilla karuwa loiyóre ham gorí giyé hoilé, macá macór bútore 10-12 házar, 15 házar fuain héçe foóñsai feli faribó, sis. Etokkunor mazé asé Arkan híyan, añárar Mondu Busidong híyanor asé azad gorí loite 6 mac dón laibo. Héndilla torika loiyóre ham gorí zar hén hoilé, tóile honó decó kenkuri di no faribó. Manúic nize baze zar górotte, zar bíçatte zai dótto gile ziya zeén taráre modot gorér, Bangladece héçe zaiyóre taráre modot gorái faribó. Kintu rasta kúla asé, tará héçe zaiyóre modot gorái faribó. Kiyólla añára honikka zobin háridde no. Añára zar zagatte giyé de, añára ze zobin hári loi félaiye, añára duñra diyé, añára ehón mouka faiyé, añára zagat añára boi giyé goi de. Te añáráre besala gorí félaiye. To, tomade UNO cekayet di no faribó, honó decó cekayet di no faribó. Mog bagiye cekayet dile Mog bagi ze añára iye, te eçe tará cekayet donor mane ki, tará Mog bagi de añára zagaré lut goijjé de na. Ehón militariyo de asé, héndilla torika loiyóre ham gorí zar hén hoilé, añár deká motafek, añár zana motafek, militariyo foijjonto ape goríbo, bol di zaibo de, héndilla halot uddá deká zar. Kiyólla, tará hondilla torika loi dibo de, zettót mazé héndilla gorí mozbut gorí Mogottu hári loibo. Militariye hoibo de hondilla, Mogottu hári zehón tui háibolla goijjós, Mog háite no faile toró háite no dim, en hoiyóre dibo de. Siyasot hoó de hín hámica eddilla no táke, siyasot hoó de íba thaimor uore lori zagói. Thaimor uore siyasot lori zagói. Hétor uore militariye honó en no hoibo de hín de asé Mog decór manúic no, hín eriyar no, hén hoibolla taráttu honó giyan nái, tará honó, taráttu hín de agottú giyé goi zaga yián. Tará hoi félaiye, yián de asé musolmanore en hoi. Mondu hoi nam dóille Bofidong nam dóra no foribó, Mondur bútore Bofidong asé. Mondu Kerain de tolla. Mondu zehón Kerain, Busidong héçe bútore asé. Busidong buli hálok goi nam dóran zorurot no. Tóile tará hagos lotkaiyé de hín, hín de asé hagos hín honó no dagói, hagos hín asé héçe maincór átot asé hín hagos. Yián musolmanor zaga en hoiyóre. Te añára zodi héndilla torika estemal goijjí en hoilé, toi añárattú kamiyab óite beci deri no zaibo. Ehón tará niki ziín ARSA ziín héçe ehón gorónor modde mukabelat asé. Tará ek kale de asé goltit tákileyó, ar kale tará sóiyir uore, ya ziín héçe gorónor bútore ham gorér, beggún barik ham gorér, rait ham gorér. Tarár ham siyasot bercá sóiyi soler héçe. Ziín niki ARSU buli hoi giyói hín fel giyé goi. Tóile eçé bútore ARSU falana, dosana, tosana buli hoi nam dóron, taráre sañs don. Tarár nam zikir no loiba. Tarár nam zikir no loiba, e torikale ham goródde gile tarár manúic óite taráttu foijjonto etarár fot dóra foribó, kiyólla pawar etarár bútore aái zaiboi de. Taráttu etarár bútore fot no dóródde gile tarár feçor sir uddá mori zaibo. Zale siyasotor estemal gorí zanile, honó tonzimor fot dóra, honó tonzimottú aró fot dóra foribó. Tuáñra zodi ettefak goille, tará aró beci tará pawar dóri boi tákibo. Lain híba loi no zaiba, honikar nam uddá no dóriba. Tará fiyañs fasa fosi zaibo goi. Oinno fasa to haçe sire hái fare né, fiyañs fasa ba haçi dó hái no fare. Hínan nak tará hán nak nak fosi zaibo de, zedún guruk kualar ín. Hín uddá eçé goribo de. Hamoré estemal gorí zanile taráttu aiyaré eçé aiyaré de asé golibo de tará nize baze. Añárar ekkán eçé bútore gola an hoi. Noóile feçor sir moribo tarár. Uá koume zeén kuba ocúk loiyóre de asé alok gorí faijjé, añára yó héndilla gorí faijjum. Añáráttu Mogor loiyó mila no forer, Bormar loiyó mila no forer, yián añára kuba ocúk buli hoi, kuba ocúk loi faijjum. Kiyólla añárar fiçóttu Bangladec asé. Uá koumor fiçóttu Sina accíl, étolla faijjé de. Te añára fitté Bangladec tákile mottor, añára de asé Kuba cúkon loi faijjum. Añárattú hono Bormattú, Mogottú magi kessú lowa no foribó. Kule sis fis óde, entú añárattú asé ei bala somaj zin for, beggún bibinno óde faiba beggún. Taralla unity táa foredde. Kiyólla Bangladecót táiye ehón. Zodi héçe tonzim ibá no táke de tákile Bangladecór de asé modbaki loi félaibo de yián, tará ót faiye. Ót faiye de mutabek tará de hono zoruri foijje, hámaká añáráre héçe golai don. Híyanolla buli aró de asé, Bangladece hámaká abba lagatar tákibo añárar fisali. Zindigi bór no, umor bór, kiyamot bór tákibo añárar fisali ebbare. Te añára nize baze Kuba cúkon uddá gorí faijjum éçe. Hono Mogor loi unity bana forer, Bormar loi unity bana forer, añárattú mozbut ói zaa foredde. Uá koum hoóde hín de asé, 6 lak, total 6 lak. 6 lak koum de asé Kuba cúkon loi faijje. Añára 4 lak asé buli hoór. 4 lak kiyólla loi no farir añára Kuba cúkon? Toi, yá yó, hamoré zodi gorí zanile, siyasotoré estemal gorí zane dóile, añárattú ham goittó beci asan óibo. Toi onoráre mottú eddur hotá hoitó mone hoór, request goittó mone hoór, onorá óito fare zedún madarasa asé, hedún madarasa wala de asé, baár decóttu kissú endilla modot sodor loiyóre goródde manúic ókkol táibo, taalluk asé de manúic asé. Taráre pressure yián dhalo. Pressure yián zettót dhaliba, tarár demak ot yián golibo, toi tará de asé faida óibo. Taráre hoóde hondilla 1 bosór tuáñra madarasat no uçó, koumor ham goró. Añárar nobiye bana din cíkaiyé de no, jihad cíkaiyé. Te étalla ducmon loi mukabela goró de din cíkaiyé. Tuáñra óiye aiccó, etodin aiccíla, tuáñra de asé fonná beci forai felaiyó, tók ar no foraiyó, 1 bosór no foró. 1 bosór fonná no foré, madarasa bon rakó, aiyédde bosór ttú madarasa Arkanot kúli faribó, zodi endilla gorí gorí zanile. Beci thaim ot no laibo, aiyédde bosór faribó kúli ar madarasa. Arkanor miçi zaiyóre kúli faribó madarasa. Toi yar age Bormar military zettót mazé niki sorkar accíl, héttor mazé beci maincé dhoraiyé. Ki moulovi sáb ók, mastor ók, honó hotá hoité hámaká dhoraiyé taráre kiyólla. Añárar koum de betala, honódin dekó za foille fálana endilla hoiyé, ondilla hoiyé, en hoi lagai dibo. Hé dhore beggún luwai táki, luwai táki gitó. Fit dehá dito, mu dehá no gitó doso. Kemera muúntu doso no za dhore. Yá íba giyé furai. Yá thaim híba giyé goi. Íba zehón giyé goi, Mog zendilla, añára endilla. Moge Mogor zaga buli haijjé, añára to añárar zaga buli hári loiddé. Hé Bormar sorkare military ehóno añárar kenkoi dibar honó giyan nai, kenkoi no dibo, faitte ar afe goribo de yián dehá zar. Te tolla onora de asé, yián request diye, onora zattú ze muaddes loi taalluk asó, zattú zar loi taalluk asó, tará noóile sommadde hotá yián golai do. Incállah yián goille hoile hámaká, hámaká incállah 100% biccác de kamiyab óite, añárattú beci thaim no laibo, olfo thaimor mazé kamiyab ói zaibo goi. Ibá 65 sal zibá aiyér, ibá añárar bodda uggwá kamiyabir bosór. Te ibár mazé añára kamiyabi hásil gorí no fari hoile, 40 bosór, 50 bosór ot añárattú kamiyab óibar nai. Kiyólla? Bangladece hoi félaiye, añárattú Mog bagi loiyóre asé, tará sorkar no, tará loi añárattú asé hotá hoibar honó ufozukto nai. Héçe military sorkar aiyóre héçe hókumot gorí faribó, goittó dibó Moge? No dibó. Te tuáñrar zaga nai, ere tuáñrar zaga furai giyói. Tuáñrar zaga, tuáñra loi no zanile tuáñrar zaga furai giyói. Montor hé halotor mazé ekká ki óibo hobar ni? Kemor mazé manúic ókkol kiyamot óibo. Kiyamot, kiyamot. Kiyólla laitte óibo de. Mouka diyaré zodi moukattú zodi tará faida hásil no gorér hoile tuáñra Bangladecot asé, boite ere tolokká tecco zona buli hoi, laitte bode manúic de asé rasta foiçá niriddó no faribo, endilla goribo. Zodi ham no gori aré endilla gori agoddor gori boite ere asé lecon hái tákile. Beci ferecan goribo, endilla ferecan goribo de, mani niyom hodor baáre ói ferecan gori felibo. Hétolla mouka ibáttu beggúne hásil goribolla buli aré faida hásil goribolla cesta gori buli aca gorir. Assalamu alaikum. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.